Wazalendo watukufu wa Komori, ngapvo ndrongoo ntsuyelewa ni wakati nifanyo video, ngitsingo kupewa, epvo nge ntsudjuwa inu hadisi ndrini, hauka inu mwengoni mweze ndrongoo ikao ngarishemezao, ni mashirika ya uvundo, ikao mashirika ikao ngayo Komori. Ukaya mi mndru nadjuha ndje nifanye elema pvaha na ta crédit ya 5000 francs pvaha, ikao toujours ngapvo problème za connexion. Wazalendo watukufu, ngaridjo hendelea, esheke connexion irudi tsindziha, wambe se wanu wandru kao wandroshea, watsuhandza ridje pvanu riwonese utukivu ikao ndo uremao harumwa entsi yahatru. Nge kwezi watukufu wa Komori, ngamumronize ntwasa za salamu zahangu, nambe assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngari aminio ukana inde ntsi yahatru, si wana wa Komori, ikao eka tsikantsi pvanu, mi ukantsi ha surwa ya za mwana Mkomori, mi ukantsi ha dzina la mwana Mkomori. Epvo nge ngamrengo eshwabaha inu, nipvehe harumwa emabavu yahatru, nipvehe harumwa emidji yahatru, hususwani nde mashababi walo harumwa emabavu yahatru. Ikao erisala inu ngamumbesheoni, nimwambiyeni ya ukaya entsi yahatru irengwa ni madhwalimu rangu hale, irengwa ni makrimineli randzi hale, irengwa ni mafavalu rangu hale, irengwa ni wedzi rangu hale. Ikao ngaridjuwao ya ukana zinu kazidjandisa apvaha, imahu ezi zindji zapvira pvanu, emwana Mkomori ngukozo. Epvo nge risala inu ngamumbesheoni nyi mabavu yahatru, nimwambiyeni ya ukaya esafara ya lelo inu, ritsidje ridjihundru ribaya ndziya, ritsidje ridjihundru rimana na wandru, hasibabu nde mbapvi za mikatra dipe wamba ari ngwandzo wende harumwa le djumba la mawakala la Hamramba. Mndru nafahamu, haukaya rangu ezama rilo nizo, mndru nanambiye eshefu wa mdji ngena roli ndri, ye mera wa bavu ngena roli ndri, ye préfet ngena roli hindri, wandru wao kwatsina mradi. Lelo harumwa emabavu yahatru ngasina madéputé, emadéputé wao. Mndru nanambiye omradi wahatru si maranya wa Komori, ikao ngarihundrao harumwa owanadamu wanu. Inde mana uka ngambeho erisala inu, mashababi wahe mabavu yahatru. Lelo ritsidje rimanipulewa, rindjiye harumwa problème ya wandru ikao ngarendo rawatsashiye emaesha yahao. Sha tsi wandru ikao ngwahozwao nisi harumwa emabavu yahatru. Haukaya ikao ndo andza mwangaliye bo Wakomori, owandru walo na nkili, owandru ikao wohandza midji, owandru ikao wohandza mabavu, wao tsi ndo wandru ikao ndo lelo wendo harumwa le djumba la mawakala, ili maudu wadje wariwaniliye harumwa emabavu yahatru. Sha ngotsohundra izo mbapvi za wandru, ratsuka uzidjuwa, ye mdjo elewa namnadje. Mwanadamu ulo harumwa mdji, yamba ari ngwendo député wa bavu, yazingiziwa ni midji 12, yatsohidjuwa. Yatsohidjuwa. Yapvo inu hatwari bo mashababi, ani mwambiyoni. Lelo ritsidje rimanipulewa, rindjiye harumwa nkodo, ha wandru ikao ngarendo rawatsashiye maesha yahao. Kwezi watukufu, tsandza nimrongozeni nyi wandru mwamba nyi ma opposition. Nimwambiyeni ukana namrambiye ze kweli. Epvanu nyi ngamwanao na ezimbi ili se pvontsi, mhe mkentsi. Haukana ye twamaya ya ukana ngamwaniliyao emwana Mkomori, kaitsi thuma zo ndrabo. Mdjo elewa namnadje ka kweli. Mndru nanambiye owakati ikao pvadjoka shiunga shahatru sontsi piya, pvake wandru wadjimilikishe, wende wawale, walime wawale, halafu ike yapvo pvatru sisi karitsina ye furswa ya hwenda rende rarenge mbapvanu, rende ralime, riwale. Izo ndrabo. Apvo wadjo wala pvatsu rehunua. Sha kwadjadjo wala, wahundre mavuna, rudo amba ringa redo harumwa mashitaka. Izo ndrabo. Ngarandzo rimwambiyeni nyi ma opposition. Namkera, mfanye conférence, mfanye congrès. Hanyu ntsi piya nyi ma opposition mwamba ngamwanao na ezimbi. Mlamuhe mdjuse omhono, mwambe ukana rangu lelo, kapvatsi opposition Komori. Hauka karina ushinda riwane nezi ya Azali. Hauka mdru ngudjuziso. Djana harumwa ze voti. Nyontsi piya mfanyao unafiki neze ndrabo. Baadhwi ya hanyu mwamba ngamwendao harumwa voti. Baadhwi ya hanyu mwamba kamtsuhenda harumwa voti. Ehe. Ngena mdje mkentsi, mrambiye emavuna. Hau ye marunda, mwayaparisa harumwa emwana mkomori. Enyi mwahenda, emavuna hindrini, harumwa emwana mkomori. Enyi mwatsuhenda, emavuna hindri, nyontsi piya nganyi sawa. Ewa nge, lelo, mdja mwamba ngamwendo harumwa voti za madepite. Ikao wanyi, mzamba wanyi, he hanyu hanyu. Ya uka ngarendao, pvanu be sha rende, rihundru, sha Azali ngudjo renga. E izo ndizo wandru wakohamba. Wandru kantsi wamba ukaya, apvaha ze voti zahe madepite holiho ngarendo harumwa le jumba la mawakala la Hamramba. Rende rabadilishe sharia. Ili ye mwana hahe woyi yatsidjo renga yentsi haendesa. Wandru hamba ukaya, rangu riwana ze mbwana zinu za djana, rifanya défaite, rifanya erreur, lelo narihime ritsanganyihe pvadzima, riwane ze mbwana zinu, nando upveha madepite, ikao ngariaminio ukana, hena wakati ikao, ze voti zinu zerewa. Rirudi rihundru ripvohwa, yawesa iyo, ngasina plan ikao ngaridjo bidi rifanye, she tsi kede namna inu. Sha kamna udjuwa kweli wandru wa siasa. Mhe pvanu. Mwambe ukana, ngaridjuwa ukana rehenda, ngaridjo uhundra sha ngaridjo pvohwa, ye uwo twabiya hindri. Hakika Mnyezi Mungu. Ani e apvo wewe mndru wa siasa dje. Hosubutu he pvanu kweli kutsuamba ukana, ngarendao harumwa ze voti, sha e safara lelo, ndo lelo. Hena wakati pvadjo fanyiha mafitsi, wo ndo usiku e Komori idjo ukundra, sha ngodjo pvanu kweli udjo wambe ukana, ngaridjuwa ukana renda harumwa ze voti ngaridjo uhundra, sha ngaridjo pvohwa. Apvo namrantsi siasa. Mribuliye sisi maraiya rilo pvanu, rikozao, rambe uka ngarikozao, mrantsi ba siasa kamtsudjuwa siasa. Haupvo mlo wanafiki mtsuhandze ntsi ya Komori wasuli pvanu. Pvo nge ngamumrongozoni nyi ma opposition. Namdjuse omhono dingohi mwambe kapvatsi opposition. Ba pvanu, kayiri, sisi karikantsi pvanu kayiri, le jeshi la Komori lila rambao hifadhwi, e namna wariuwao, e namna warangamizao, raha na nyi ma opposition. Hauka omwe, ngaritsingo udjuwa ukana linu jeshi, wanu tsi wananyasi, wanu ngwadjo udjuwa warifanye nayi, eni wadjo kandza wazifanye. Sha tsi nda nyi ma opposition lelo ngamdjo dja mwambe ukana, pvanu nganyi ndasi, pvanu ngasi pvadzima, na pvala ho dingoni hula, pvala ngamwambao ndrongoo za kiunafiki. Epvo nge nde mana kabwa Komori. Naridjuse sha hitswa dingosi. Rizambe. Bo, o wandru wanu, wanu tsi wandru wandzao ntsi. Wanu tsi wandru walo na haja na ntsi. Wanu wandru walo na besoin ne mishahara yahao, ne magari manene yahao. Haukaya, o wandru wanu lelo kwana udjuwa wadje waridabe, lelo. E mdjo elewa namnadje bwa Komori. Ngasi pvanu. Si huliliwa wana wendji harumwa entsi yinu. Si uka harumwa tabu ya madji. Si uka harumwa tabu ya mbendrwa hula. O wandru wanu, kwadja paro heya wazonesa ukana, e mwana mkomori ngukozo, wo ubakisha hata usiku ikao ngapvo voti, yo ndo usiku ukohone midjindru yinu, ari ngwendo madzihoni. Ukohone midjindru yinu, iheya yamba ukana ari ngapvo tabu. Mndru nanambiye. Rangu wakati Azali yakantsi. E pvatolwa roho nga. E maesha he mwana mkomori ngao madziro hata nkadonga. Namnambiye. E mndru ya paro ona kiki ya hapvanu yaonesa ukana ngapvo tabu, ngapvo udziro. Ye mndru yaparwa na Burhani Hamidu, yaheya pvanu yamba ukana ngapvo taabu, ngapvo ndziro. Mndru nanambiye mndru yaparwa na Abdu Swefu, yaparwa hapvanu yamba ukana e mwana mkomori ngukozo, intsi haki. Sha leo pvo wamba ngwendao harumwa voti, ngwadjo leo ukana hena pvahanu ikao pvadjoka mwana mkomori yakoza, hau mwana mkomori yaralwa hitswa, o wandru wanu leo ngwadjo hamba ari ngwendo matsihoni. Inu semblant. Pvanu lazimu hena mwana mkomori apvaha relewe. Rionese ukaya no tsi nde namna inu. Nge bidi ridoka na punition ya unike midjindru inu, parce que ntsi midjindru ikao ngandzao ntsi. Inu midjindru ikao ngarendo rawatsashiye mishahara yahao. O walo pvanu wamba ngwao madéputé harumwa e mabavu yahatru, o mradi rihundrao hindri? Idje ke leo ngapvo mbapvi za wandru wambao ngwari ngwendo harumwa voti za madéputé. Leo ngaridjo uka wahundra hindri harumwa e mabavu yahatru? Mndru nanambiye. Tsimwambiyani ukana harumwa ezifaya, rangu shefu wa mdji, rangu préfet, rangu maire, kapvatsi hata mradi ikao ngarihundrao harumwa e mabavu yahatru. Kwezi watukufu, ntsuandza nike mle, ba le djoto ngilo djindji. Ngamwandzo nirongoze mbapvi za wandru wako uheya harumwa ze réseaux zinu pvanu. Baadhwi yahao nda wala mbapvi za marwa mishele, wala riko hamba mbapvi za mirwa mishele. Sha ngarandzo rimwambiyeni ukana pvanu mweheya pvanu, wakati ngamdjideyao, hau wakati ngamdeyao embaye zinu. Hauka baadhwi yahanyu nyi honesa ukana o wandru walo Ulaya, wababu hao kwatsudja pvanu he maesha madziro, he maesha madhwalilifu yarema we mwana mkomori. Ya uka wadje pvanu, wadje wabuwe mbapvi za entreprise. Ko mwana mkomori yatsudjwandza yadje harumwa entsi yahe, yadje ya investisse harumwa entsi yahe, yavumwa hizo ikao nde maesha madhwalilifu ikao yamremao, hau heze taabu. Hauka ngamwamini uka e mwana mkomori yadjo djuha rangu 5 heures du matin, yende hazini hata mpaka 5 heures du matin, mwamini ukana enge haka Komori. Habuwe mbapvi za hazi zahahe, apvo nge ne zile ra yahenda hazini, ne zile ra bidi yabaye hazi. Sha namnambiye nyi wandru ikao ngamheyao pvanu. Mwamba ukana ngapvo amani. Mwamba ukana ye raisi wahanyu hadjo handza ye ntsi ibadili, ibadili ndahu? Ibadili shenda pva? Samahani watukufu, dakika ndzima. Oh, samahani. Haukaya nyi wandru ikao ngamheyao pvanu, mtsona vision harumwa ndrongoo zendao harumwa ntsi, pvanu harumwa ntsi, ngandzo handani handani pvake mahakama. Yo nde sababu wakoka mndru hadja investisse, reka mdjeni, reka nde mwinyi ntsi, eka ngena mapesa. Pvoka mahakama. Sha leo kamna udjuwa mheyapvo, mwambe ukana, ngapvo wandru ikao wamba ngwandzao daula ya haki, kwatsudja wa investisse Komori. Mndru nanambiye, e mwanadamu yadjorenga siyo ya madji. Mndru yende harumwa kuveti la fuha. Mndru yende yadore ha siyo ya madji yedja iholela harumwa le kuveti. Apvo mndru hadjo hamo. Mndru hadjo elewa namnadje bwa Komori. Nge pvanu nyinyi, nyi wandru mbapvi za wandru mheyao pvanu. Mwamba uka embaye zinu idjo handza, hena mwana mkomori wandru wadje watsanganyihe, waunde ntsi. Kamtsiono ka pvanu nyi ngamtsingo hamba ndrongoo za ndrabo. Mndru nanambiye. Mwana mkomori ngudjo djuha yende yapare mapesa ho meki. Mwana mkomori ngudjo djuha yende yapare mapesa ho banki. Yadjuhe yasa zahe Dubai. Yadjuhe yasa zahe Dar es Salaam. Yadjuhe yasa zahe Bushini. Yende yahule mbapvi za zindru, yadje yasahilishe, ile mwana mkomori yatsidjuwe, yadjo puse yende pvala hundra djina. Sha ehe, izo nde zifanyishihao. Elelo mndru ngwendo yapare 5 millions ho meki. Ha? Mndru yadjuhe yazibaliye, yende Dubai, hau yende Dar es Salaam, yende yahule mbapvi za marchandise. Ola habala 5 millions, halafu mndru yende yahule mbapvi za marchandise pour Dubai, Mndru hende hazihulu, na ritsamba hazihulu pour 1 million 500. Harenge kontineri, hatriye zindru, hapvahiza hata ziwaswili Komori, na ritsamba iyo 2 millions. Ehe. Hadjo la duwani, hadja ngwandzo yalipvisiwa 5 millions. Yo nda ile 5 millions yaipara ho Meki. Yapvo mwana mkomori ngudjo kobasa uhana mnadje. Yapvo nyi kweli ngamwandzo we mwana mkomori yadjake yenanyi. Yabadilishe ntsi ndapvi. Mndru yapara 5 millions. Yenda Dubai. Yenda yahula zindru. Yapvahiza. Zawaswili Komori. Ike kweli ngudjo yarudi yalipvisiwa 5 millions ho la duwani. Ehe, yapvo mwana mkomori ngudjo kobasa uhana mnadje. Nyi wandru muheo pvanu mwamba ukana, ngapvo wandru ikao, wadjo handza raisi wa daula, hapara wandru wadje wake pvadzima, waunde ntsi. Ngwaiundao namnadje. Mndru nanambiye, e mwana mkomori yadjo kaurwaza mali zahahe, yadje investisseur mwe ntsi ya Komori. Suwahabu wa duka, suwahabu wa marchandise zindru shina. Ehe, le duka lahe litrilwa mndro. Hau le duka lahe livundziwa. Owedzi waparihaniha. Wabaliwa so mahakama. Ehe. Nge suivi ngiyo ndahu. E mndru wola katsuredjeziwa zindru zahahe. E mndru wola katsu, e wandru wala kwatsu sezisewa. Sha pvo e mwidzi nguhezo magobani. Yapvo mi nahibiwa pvo basi. Ehe. Yapvo e garantie ngiyo ndahu. Yapvo mahakama ngayo ndapvi. Mimi. Hauka pvanu katsi kantsi pvanu ngamwambo, mi hamba ze source, nizo mimi nambao, haudjangadje. Hauka mi mwambia nukana mi udjangadje, mi tsi ndo rumilwa, hauka mi tsi mndru nabidi nrumilwa. Sha pvwa Komori ngapvo usiku. Pvaparihaniha mwidzi, harumwa umra wa Mbuzini. Ikao mimi tsende yapvo, sidera mzingara. Bahi owandru wakandza wamuuwe, tsiwambiyo kana nono mtsimuuwe. Narimbaliye rende harumwa hifadhwi. Rende ramnike hifadhwi ridjuwe. Sha, raha redja mbaliye nda harumwa hifadhwi, rimuzisa. Ezindru mwadja mwavundza e magaze inu, ezindru ngizo ndahu. Harambiyo kana waka wararu. She zindru ngapvo baadhwi wahuza, ngapvo baadhwi walo namna nyumba panga djuu, iho ndiho watriye zindru. Sha, ye ankili yahangu yambiya wala wenye zindru wala wahibiwa. Tsamba nono ibwana woyi yatsiribaliye uhapanga djuu, sheleke tsoka ngena mabandi walo iho, watsudjwenda wende wariuwa, yapvo narimbaliye so polisi. Eka rimbalo so polisi, ngaridjo hambiye polisi, ridungane sina ye, rende rarenge mbapvi zindru, ye zabakisha, zilo hondani. Ok, rifanye namna iyo. Ridungana riso police nationale. Rende riwambiye ukana woyi mwidzi, ramzingara, sha karidja kandza rimuuwe. Rimbala udja harumwa hifadhwi. Sha harambiyo kana ezindru wazirenga hula, baadhwi ngapvo nusu wahuza, ngapvo baadhwi zikao ngizo harumwa nyumba zilo panga djuu. Ridjo handza, ba ngasina mapesa pvanu, eka kapvatsi mafura, ngaridjo utre mafura, no ridungane sina mwidzi woyi, rende ratso récupérer mbapvi besha de nusu, enga mndru awezwe polisi warambiya. Warambiya ukana pvo namwende zanyu, bapvo ngarimweho ntso pvanu, namwende zanyu, esa yo ngaridjo humparani namrinike namwehentse numéro. Tsamba sha, e pvanu ngarendo ezatru ngareho ntso numéro, karitsu, kamtsudja radungana harumwa gari, pvo yamba enusu yahe zindru ngizo panga djuu, renda ra récupérer mbapvi iyo, ratsohundra nusu ya hasara, sha ngamrambo rende zatru, karitsu elewa umraha unu. Warambiya ukana shiya namwende zanyu ngaridjo mparani. Ndizo rende zatru. E mwinyi zindru yahibiwe, e yahibiwe zindru, kadja paro parwa, e mwidzi hapvulilwa hendza. Ezo mndru ngudjo koza mbadje bwa Komori. Ehe, ye izo ndizo muheyao pvanu, mwambao ukana ngamwandzo wandru wadje wa investisse harumwa entsi inu. Ndopve mndru djoka urwa ntsunguwa, yende yare fumbu ho baharini yahe pvo djuu. Wadjo shinda ndahu. Ngena mkeradhi, nyi wandru mko uheya pvanu. Mwamba ukana ye mhuu wahe daula handza wandru wadje watsanganyihe waunde ntsi, zo ndrabo. Ambese wandzo wadje watsanganyihe mdjomo wentsi. Hauka pvanu eka mndru akantsi pvanu, ngandzo mndru akena mba maarifa, yamba nkili ntiti mndru yelewe, entsi yahangu ngendao namnadje. Yentsi yahangu pvanu yarema ndapvi. Nge mndru yambe nguparo wadjeni, hau mndru nguparo wenyi ntsi, mndru yadjambe namdje, mdje ribwe mbapvi za entreprise pvanu, ba ambese, Heni mndru ngudjo shinda arenge wana wa Komori wangapvi? Sha mndru ngudjo yabuwe, mndru nanambe mndru yadjoka urenga ze mali zahe, yadje yabuwe, yarenge, yaani yazingare vwayi, yaibuwe hanywa, yarenge ze mali zahe avurize harumwa e vwayi. Wadjuha mo. Uhadjuha mo. Pvanu wana wa Komori walo pvondze wontsi piya, wallahi wadjwandza wadje wakentsi harumwa entsi yawo. Wallahi billahi. Sha ndiyo wiyo, nda mashine. Leo mndru nguroho Farantsa. Mndru hawaswili Komori. Ani harondowa mbapvi za zindru Farantsa. Ili yadje auniye mwana Mkomori ulo Komori. Utsudjo shinda yahula mbendrwa ze 20, apvo aminukana, e namna yarondowe zindru ngudjo shinda yahulize mwana Mkomori ha 50 euros. Ehe. Hadja, ila mbendru yafikiri ukana ngudjo kahihuza 50 euros. Yahulize raiya. Ili yasalimishihe. Yo mba godoro, yo mba congélateur, yo mba frigo, mbapvi za occasion, haono ukana kari nrondowe. Ba mbese mwana Mkomori ulo Komori, ika hashindi hahulu mba congélateur yo mba frigo ha 100 euros, ambese apvo tsimsahilisha, ehe. Mndru hadjola duwani, hadja haremwa mpwala hata idjihundru ila congélateur, ya lazimu yahulize mwana Mkomori he 100 euros, halipvisiwa, ha? Halipvisiwa, natsamba halipvisiwa 200 euros, hausa 50 euros. Ehe, yapvo ngudjoka uhulize mwana Mkomori ha 100 euros, wotsu ujinga. Apvo lazima yamuhulize he 200 euros, hawe 250 euros. Yapvo, ani yapvo, ye wangamiyo ndami mtiti. Ehe. Yaani, kedja ziya yapvo. Hatowe mbapvi za zindru zaho la duwani. Harudi hadja hadungwa na impôt. Hadungwa na impôt hata na pvala ngena malene meki. Ngena malene banki. Harudi hadungwa ni impôt. Ho ndziyani hunu hata, harudi hadjundrwa pvale duka, harudi harenge mbapvi ye, hapvasha hadja zahe Ulaya. Ehe. Ngapvo nyi ngamwandzao ye halakika Mnyezi Mungu ye Komori ibadilishe ndapvi. Ngapvo nyi ngamwandzao nyi wandru mdingo uheya pvanu. Mwamba ukana mhuu wahe daula ngwandzo amani, hapare amani, hapara mwandru wake pvadzima, handapvi. Handapvi, haka Mnyezi Mungu. Sha yo haki, nyi wandru mbapvi za mirwa mishele, wakati mko udja pvanu. Sha samahani, bari mwambe nukale djoto ngilo dziro. Pvanu, inde mana riko mwambiyani ukana, pvanu eka mndru haheya pvanu, ani mndru nahundre wakati, mndru yaonese ezendao harumwa entsi yahe. Izo ikao nde madhwalimu ikao ndo wangamizao entsi yahe. Sha ketsina furswa, ndje pvanu. Ndje nirengane mi na raiya ikao, raiya wela ngukozo. Ewe bo raiya ulo Ulaya. Hakika Mnyezi Mungu. Ani uyenshiyo harumwa mwenje, uyenshiyo harumwa madji, ikao ye duniya ngedjo ukundra. Rakomo, ani rezo mbo mpashiyao zedja Komori. Ye, pvanu hakika Mnyezi Mungu nyi wandru mlo Ulaya, msutenewe mbaye zinu, mi umona ni wajinga, ani mumona ni wandru walatsa za nkili swafi. Wallahi billahi. Hauka mupara mndru pvanu. Yo udjo kiri tsipara mndru ulo Ulaya. Hanambiyo ka bo Dezi. Samahani, harumwa dakika ntsanu ngamdjo upara. Ba pvanu tsipashiye shombo sha uzimu. Ehe, mndru nanambiye mndru yaparo pasha shombo sha uzimu Komori, yaparo amba ukana, yaparo redjeyi. Hau yaparo amba ukana nilinde ba ngamdjo upara. Hauka Mkomori yapasha ye shombo sha uzimu sha Komori, yo mpaka maudu ntsu ya kiyama. Halafu nyi nganyiho, ngampashao ndru shambwao métro. Ngampashao zombo zo uzimu. Mhapvo dju. Izo kazina uparo dja Komori mpaka ye duniya ikundru. Halafu kweli haka Mnyezi Mungu, ngamheyao yapvo, mdefande mbaye ezi, ikao ngerendo nayi, mbaye ezi ikao ketsina ta ndrongo zo fanya. Henye, henye, inde ntsi yahatru. Ngawe Ulaya, ngawe Dubai, ngawe Dar es Salaam, wendja ho mshana ningo bulo madji huyelo uso. Si hunu mpaka mndru ahule bido la 50. Mpaka mndru yahule bougie. Henye, epvo nge nde mana nakana ntsimwambiyeni ukana, nyi mashababi mko uheya pvanu. Karidjamba mtsi, ani karidjamba mtsifwariye. Karidjamba mtsirwe mishele. Sha eka mndru adja pvanu, mndru ngwambo ndrongo zahe, mndru nambe ndrongo zahe ntsi. E namna etsohenda, e namna adje yabidi yende. E namna yabidi yende, lazimu e sirikali welewe. E mabahazazi, wawasaidiye hususwani nde la duwani. Hauka ko Mkomori yapvaha ushindo hawaha. Hauka be sha shuma ngisho hali, sha o wali shilo pvondze, hotso shitowa hola duwani, shi triple ye bei ikao ndo shiuziwao pvondze. Ehe, yapvo mwana mkomori ngudjoka uwaha namnadje? Izo ndizo eka muheya pvanu, na mdje pvanu ridje rizambe, sha tsi ndo kana ringa mwambo mndru kaya, ari mbabahe hado iba mbuzi, ola hadoka, hado ho halanda, no haminazi. Yapvo, ye ankili yaho bo mwana mkomori, udjo heya harumwa udo unu. Ha? Wambe ndrongo zitsona hata mradi, ngiona mradi ndri. Ewe hapvanu wamba ngondjibu, ngondjibu na ndrongo indri. Mndru ndjibu, unambia ukana, epvanu wewe bo Désiré ngodjifahari. Ha wewe bo Désiré uheya yapvo ngo harumwa za nyido izo. Hwamba nga, wani ngwamba ngoshemezo daula haki. Na pvo bo Désiré djana huka we mécanicien, huka unikiwa dhwamana za mapesa, wende wahule zombo zahe magari ya Comores Telecom. Ha? Hudja kudja shinda, kudja fanya uadilifu, e mapesa yayo huyarenge huyali. Epvanu wewe bo Désiré ngoheyo yapvo, udjikaze. No yapvo hundri hahurengwa mécanicien harumwa le daho la Mamwe, huru mwende wahule zombo, hudja urenge mapesa yayo huyali. Izo ndizo mndru ako udjibu mndru harumwa bangwe hama ndalini. Ili esa iyo pvangu mimi maudu ili ni change ne kubaluka kweli tsirende nayi. Pvanu, emana riko hamba ukana ema opposition wa ndrabo, wanu tsi ndo wadjoka ubadilisha ntsi be sha zalala wa maudu. Zinu mi uzamba, yauka ngamfikiriyo ukana heni hahali hakika Mnyezi Mungu. Ngamdjoka helewa namnadje. Uka Kiki nde djoka udja harumwa entsi inu, entsi inu ibadilihe. Ye Kiki kadjaka yapvo. E hafanya. Kadjaka pvo yaka urirwa hitswa. Yarifungiwa wadjomba hatru. Yarirenda nayi. Wo nde djoka udja badilisha ntsi. Epvanu heni hali hakika Mnyezi Mungu. Buruhani Hamidu. Haka président wahe le daho la Assemblée. E izo yafanya hindri? Entsi yatru iwaswili ndahu, yawo nde yadjoka udja badilisha ntsi. Ye Abdou Soefo. Aka dhwamana wahe le daho la hydrocarbures. Ratsuka huniha, ratsuka hundra mafura retro garini, yawo nde djoka udja yabadilisha ntsi. Hawakadha, hawakadha, hawakadha. Pvanu, rikubaliana ukana baada mawamba ukana ngwakozao, pvatsu ridjihundru ngaso dingoni mwawo ramba ngarikozao, ridjihundru harumwa pvahanu pvadzima. Sha eka wandru nda wanu, izo ndrabo. Eka mabibo nda wanu, apvo ze koroshe pamba. Hauka muzamba, eka nde mba opposition yinu, wanu wanafiki wanu, wanu tsi ndo wadjoka udja lelo hari warenga ontsi wabadilishe, ko wakana dhwamana pvo djana. E Mamadu. Mamadu hakana entsi inu maha minga. E izo yafanya hindri? Haukaya pvanu bo Wakomori, zinu muzamba. Yauka mwengoni mwe hatwari yarirema harumwa entsi yahatru, unu mswiba ndo ukaya, heni ya karitsukubaliana. Yauka, e udjuwa ufanya bouteille, wo nde udjuwa ufanya bouteille. Sha na mwende mwangalie, hari lelo, mndru mlimadji, yatsuparo yela barini, ngwendo yanikwa dhwamana yaho ulozi. Ha? Ena mwende mwangalie, mndru mlimadji, yatsuparo lima ntomanti yahuza, hari ngwendo yanikwa waziri wahe ya nkiba. Ngwendo yanikwa waziri wa dima, yapvo ripoteya. Haukaya zinu ndizo mimi niko uzamba, hauka na mwende mwangalie o mwiso wahe ntsi inu pvanu yarema, yena mwende mwangalie. Mndru dja Belu. Yamba hari lelo nge directeur de, hari tsidji nge directeur de cabinet. Chargé de la défense. Iho hule na hule, haka Mnyezi Mungu wa Komori. Hauka Belu, wanu ndo wandru waka harumwa ze kaderi ne ze sifaderi. Mda wa maha 30. Yaheze kaderi ne ze sifaderi. Mndru nanambiye, omba pvahanu pvalo mbeu ya djimbi, hau mbeu ya mbatse, yahusuyana na Belu. Haukaya iyo nde, yaani iyo nde ya lazimu ike nde méthode yahahe. Sha mwende mwangaliye, ilazimu ike mndru dja Belu, apvaha inu, hwambwa ukana mndru yaka dhwamana waheze kaderi ne ze sifaderi, ike omwe apvaha, ngujere kola trindi, ngujere kola djimbi, ngujere kola mbatse, ha? Ngujere kola mwa. Sha na mwende mwangaliye tafauti lelo, mndru yabidi yajere kola djimbi. Subhanallah. Hadja lelo hari ngujere kola bunduki. Iho hule na hule, kola djimbi na kola mbudu la, kola djimbi Na kola bunduki ho hule na hule. Tsika ufikiri ukana mndru dja ani mndru menuisier, mathalani, wo nde ya lazimu ya gérer kola bunduki. Hauka umwe bunduki yotsoka na mba mri. Sha na mwende mwangaliye kola djimbi. Hau kola mbatse. Halafu lelo koli mndru yabidi ya gérer kola djimbi, ya gérer kola la mbatse, lelo koli hadja ngu gérer kola bunduki. Yapvo ridjo fa hunu pia. Yapvo ridjo fa hunu pia. Inde mana niko uzamba pvanu. Hono. Inde mana riko uzamba pvanu, ya uka eka rikantsi pvanu, inde ntsi yahatru. Lazima rizambe, kapvatsi wandru wadjo udjo urishangaza. Karidjamba karina haretewa, rapvehwa ndaupvini, harumwa ye restaurant Zanatani, mana pvale prison ila, pvala pvaha mi hipara restaurant Zanatani. Ula tsi prison, restaurant Zanatani. Mana restaurant Zanatani, wotsopa maele ya, ani, wotsola maele mahuhuru, ani, yo nde shaula rikolo prison. Ila restaurant, apvo eka lelo, tsidja tsikantsi pvanu, tsiwonesa wo utukivu, ne maesha madziro, ne maesha madhwalilifu, yarema mwana mkomori. Apvo ndo tsoka mwendeze mbio mdje mnirenge pvo garage, mnipvehe ndaupvini, harumwa restaurant Zanatani. Yapvo dje yapvo. Sha ngasi tayari ya hwenda harumwa restaurant Zanatani. Hauka zinu muzamba. Pvanu muzamba. Zinu mi uzamba ndrongoo haukana ngamonao, rangu nafungulwa. Ne ça fait déjà ntsudjua mezi mingapvi, apvo déjà wandru ngwatsingo hamba ukana ipvanu raha msafara, hauka zinu muzamba. Kana mushukuriye mahakama ya Komori. Hauka wanika daraja. Wanika daraja harumwa entsi inu. Haukaya baada Azali Assoumani bwana heri. Ho mdjulihani ho wahahe. Apvo wo Désiré nde wa pvili. Namwambe kamwambo ndrabo bwa Komori. Nyitswe shiya kamdja porosha waziri. Yapashiya yangwa ukana hadja. Kamdja porosha mba directeur. Yangwa ipashiya idja. Kamdja porosha mba ministre. Yangwa ipashiya idja. Kamdja paro. Nyitswe she mhuu wahe daula hapashiya. E mhuu wahe daula hadja. Laurent Désiré hafungwa, Laurent Désiré hafungulwa. Alhamdulillah, bo mahakama Komori. Apvo mnika daraja. Yapvo mnika daraja. Inde mana ukana susu butiri kantsi pvanu. Hahwamba. Izo ikao ndo rifikiriyo, izo ikao ndo riwonao, hauka inde ntsi yahatru. Karina udjuwa rirengwa ritrilwa harumwa itreya. Karina udjuwa rirengwa ritrilwa harumwa itreya, si ngarifao. Owatso urongowa ngwafao. Owarongowa ngwafao. Nge yapvo hakika Mnyezi Mungu ngaridjoka hudja, ridje ani risababishiwa, karina udjuwa rirongowe, rambe izo rizifikiriyo, rambe opvahanu rika ngarikozao, karina udjuwa. Emi ndo pveka tsifungwa. Emi mdjumwa ndo, emi kairi rahana ndo. Emi trume piya ifungwa. Sha ifungwa he haki. Haukaya, nyi wandru ikao muheyao pvanu, ike yanu mashangaza, wallahi karina uparo shangaya, ngamdjo pvwamba pvi zana haramu, ngamdjo pvwamba pvi za mbe, ziriparise ndziyani, ziriuwe, sha ngasi tayari. Wallahi ngasi tayari. Karitsuhura, emndru rimrao Mnyezi Mungu bahi. Yamba فإذا أصبحت فلا تنتظر الصباح. Haina yashelwa apvo tasa tsidjinike utoma pvo mtsana. Eba mndru hama ndami. Mi tsisa tsifu. Ibakisha niparise wandru wende wansisongamani wanikaze wo msaya. Hauka tsimwambiyani ukaya. Emana ntsodjo djuwa na kakandaza. Ntsina tafauti yahangu na mbuzi. Ntsina tafauti yahangu na mbuzi. Esho nakaza mbuzi ndapvo ndo na carte d'identité. Sha mbuzi ngutsozunguliya hari hatsaha gozi le nkudu hula hali, hatsaha gozi la popwayi hula hali, harudadja hahupvupvwe pvande djumwantsi, hakaze magunguno halala. Izo nde zatsoni hundra. Ntsina maesha, ntsuyaona, no apvo tsamba tsitrendelwa ni madhwalimu warenga ntsi. No! Ho zamba ngaridjo uzamba, tsimwambiyani ukana, ngamombo Mnyezi Mungu ntsilale hondani hangu hunu, ndjuhe pvo tasi nangwa tsifu, ngamombo Mnyezi Mungu ike nyi nde mdjo huntowero. Ngamombo Mnyezi Mngu ikao nyi nde mdjo huntowe roho yahangu. Sha ngamombo Mnyezi Mngu ntsife ho itrandani. Ngamombo Mngu nife ho shemeza he haki yahangu ya uka tsitrendelwa ni madhwalimu, ilazimu watsike madhwalimu ili wanisahilishe e maesha yahangu ntsike harumwa maesha madhwalilifu. Epvo nge nganimwambiyoni ukaya, nampvuwe mbapvi za mbuzi, nampvuwe mbapvi za mbe, nampvuwe mbapvi za mbwa, nampvuwe wana haramu, wadje wariuwe ho ndziyani, wallahi ngaraswimeo, wallahi ngasi tayari, wallahi billahi, riamini. Hautsi amini, izo mimi nambao ukana ngamkozo. Mda wa maha na maha, tsidjodjuwa. Nike hama ndo wanama, raka pvanu raka ushemeza, engwa unda hupvi lelo. Haina mndru harengwa mbahazi ni nguvuro hula, ngusindiho hula. He maesha emesha ongendao, yo tsi mbi. Hauka mi uzamba ndo nono ka mwana mkomori, wo wadjibu, urengwa hazini harumwa entsi yaho. Sha we rengwa hazini, djuwe namna wambao. Djuwe namna wambao, ba pvanu lelo mi umwambiyani. Eka lelo mndru haheya pvanu, ngushemezwe mesha madziro, madhwalilifu, na ezimbi, eka mndru harengwa mbahazini, sanisho. Sanisho. Sha utsirudi undriho kana ngoheyo pvanu, urudude wala wandru ikao mka pvadzima mka wahuoneso kana ngapvo ezimbi, no apvo kedja badili. Nde masikitifu ikao mi usikitiha na wanama. Djana waheya pvanu wamba inu mbaezi. Yanu makrimineli, yanu madiktateri, wanu wakwatsina kufuru watsu wamba. Warudi lelo ngwambao kana ngwao ho dingoni mwa mtrume. Subhanallah. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billah. Zitsinihundre. Nami ngamombo Mngu zitsinihundre. Hoka lelo ngamwendo nafanye video ndje pvanu nambe ukana wala wandru walo ne mihono ho, walo ne damu ho mihononi. Ila damu ipvanguha, nami ngamono e damu wetsulihao ho mihononi. Emndru tsi ndami. Ngami tayari nife hemba unayi yahangu. Ngami tayari nife hemba umasikini yahangu. Sha izo nahamba, tsamba ukaya, mi ntsuyenga surwaya, wala ntsuyenga madzina, ngamremo système mbi. Bo wakati mdjo uripveshe mba madji ngiyo heli ya lazimu, mi tsodjo dja pvanu nambe ukana ngarishukuriyao bo daula. Eka ngamrerawe mba madji, eka mbuwa mbapvi za hazi wana wa Komori, wenda wasoma, waredjeo midjini hawo, watsingo ulala ndani mafenesi, eka mbuwa mbapvi za entreprise, owana wawo warengwa hazini. Wallahi, mi tsodjo dja pvanu nambe ukana ngarishukuriyao bo daula. Alhamdulillah, ngarishukuriyao. Sha ra ili ndizo mfanyao, nyi tsi wandru woshukuriwa. Nyi wandru wolaniwa. Halafu ngodjo ona kweli wandru wadje pvanu kweli, wamba ukana entsi pvangayo. Entsi pvangayo. Ba, ngasina lopitali. Lopitali ikao hata hapvasa ila yandisiwa neze lopitali za Makufuli, Mngu ngudjo mrehemu, yamlaze pvema. Ila iundwa pvadzima na Makufuli, na mwende mwaone zo Makufuli yafanya Tanzania. Riparo mwambiyani ukana, pvanu e lopitali El Maarouf ila irendeha ndo shandzo sha umeleya. Hauka eni wakati Azali yaroha, yenda harumwa ntsi, yetsuambe lopitali, nde lopitali, nde lopitali, nde lopitali, hata ngasina maha mfukare ya kamili. Eba pvo ronwe mba lopitali El Maarouf ilo pvala, itsoshindo kana mba urahafu, itsona mba mshana. Eba lelo haka Mnyezi Mngu ngamwendo mwawahe djumba hama ndalila. Eba wandru hazi wawo ngwaonda hu. O wandru wadjoka ushinda waswanaishe lopitali El Maarouf, wawo ngwaonda pva. Na ngwaono ngamwona we mba lopitali El Maarouf ila ngiyo pvala, ngapvo mbapvi za ma infirmiers zilo pvala, ngwafanyo mezi 6, mezi mingapvi, kwatsulipvwa. Ehe. Ngiya pvo haka Mnyezi Mngu ndrongo ndo ka munde djumba la lopitali, bwabwa. Sha ngamombo Mnyezi Mngu mwende mwalindjiye, wanyi, ranyi ro wandru washanyu ro wana hanyu. Mwende mwalitsamiye, Mnyezi Mngu naripvwene shari ne lopitali ila. Mnyezi Mngu nadjenliye ripvwene shari hena mwana mkomori ukozo. Nezo mkao ndo mrirendao, Mnyezi Mngu nampvwene shari ne lopitali ila, mwende mwaitsamiye nyinyi wanyi. Ranyi reze famiyi zahanyu, nano wandru ikao wakantsi pvanu ngwaswifwewe mbaye zinu. Yapvo, Pvaha ze tartibu za ukana wandru wahe pvanu, wandru wambe haka Mnyezi Mungu. Ya uka kweli ngamheyao pvanu wambe ukana ye ntsi nge pvao ngayo, nge pvao ngayo ndahu. Nyi wandru mwashindwa ni mbihiro. Ko mbihiro eni pvanu yapvira yetsoka za besha mbaure. Mndru hadjuwa ukana mbihiro wakaza tarehi. E pvanu nyinyi hakika Mnyezi Mungu, ngamdjoka uheya pvanu. Hena usiku nyitswamba ukana mfanya msharikiano, mfanya mikataba. E pvanu e mikataba mko ufanya yotswenda yangamila ho baharini, ani namreleze. Ye ntsi inu harumwa projet, alhamdulillah. Harumwa mikataba, shukra walhamdulillah. Sha ehe, ngeze projet zo haswili ndapvi. Nge mikataba yo haswili ndapvi. Haina yezi yadja pvanu yotswamba wafanya mikataba. Hena ntsi yadja pvanu yotsoka za mabwe ya saya projet. Na si rangamia. Yapvo ndrongo tsi ndo kale lo ngamdjifahariyo. Mndru nanambiye, hakika Mnyezi Mungu. E mahazali yakantsi pvanu. Mndru yanambiye ndrongo ndzima ikao ndo yendelea usoni. Ba pvanu zinu ndizo abidi rikentsi pvanu rudo shindana. Hena mndru djoka hadja pvanu nguwaniliwe mbaye zinu. Ha? Hauono kana harwa mshele, sha mndru nadje pvanu mndru yadja onese ze faliki, za tsonge za raha pvanu rizambao. Hauka mimi mndru nanambiye, harumwa ntsi, pvotsoka ndrongo ndzima, yendelea usoni. Ngeri djo ndo amba ngaritsaho ya pvili. Ehe, yesha badilishiha hunu. E madji, ritso yaona, ye mwenje, ye ndziya, ye unono, ye msomo, kapvatsi hata ndzima yapvo ikao rambao kana inu isa itimu. Sha haina usiku mabwe yasa, haina usiku mikataba, haina usiku mabwe yasa, haina usiku mikataba. Na mrentso ujinga. Ba pvanu sika, pvanu karidja pvira harumwa ze likoli. Rawaswili daraja shetsukani hali mwana mkomori katsuko katswele ukana hararilwa ngukozo. Ipvanu nujinga nda upvi unu. Surtout ndanyi wandru mlo Ulaya. Surtout ndanyi mlo harumwa e mabara. Mko uhima pvanu ya usutene mbaye zinu. Emana mtsudja pvanu hindri. Haka Mnyezi Mungu. Ana pvahani mwambiyoni. Emana mtsudja pvanu hindri. Mwadja mwaensha mandasi pvanu. Na mdje, ko kamna ushinda mdje mkentsi pvanu. Heni yadja pvanu katsushindo fanya 15 jours. Ngutsoro dapo sha enza. Hende wamba ezi nge ndaondro. E ntso pvanu. Ntso bakishe pvanu. Ewe mndru wamba ezi nge ndaondro. Apvo rangu esa wamba ezi nge ndaondro. Apvo hu aminu ka ngapvo mahakama. Hu aminu ka ze sharia pia ngizo. Ehe, rwaze mali zaho dja we investise. Ubakishe pvanu. We ntsi ye ndaondro. We raisi ya ruma ondro, sha we mnafiki. Wedja pvanu kuno shindo fanya 15 jours. Pvala hudja pvanu udjo fanya mashuhuli, urudi upasha wenzao. Emana utso bakisha pvanu hindri. Bo mwana mkomori. Wamba ngawe pvondze. Rantsi wo unafiki waho. Urantsi ze ndrabo. Epvo nge kwezi watukufu ntswandza nike mle. Sha ntso kwandza, Mnyezi Mungu nadjenliye, ike mashababi, mabani hangu, riko harumwa ze réseaux zinu. Haina mdzima ndasi, ya dosane, ya do onesa, izo ikao ndo rizambao, pvatsina undjia za marahoni, pvatsina undjia za famiyi ya mndru, pvatsina undjia ndrongo za mndru, sha rindjie harumwa e daula yahatru, rindjie harumwa entsi yahatru, e namna ikao ndo rikozao, ikao udja pvanu, bo mwana mkomori, ngami radhi udje pvanu udje wambe ukana Désiré, rantsi ze ndrabo, be waziri wahe ledima, nge mwema ha ukana pvaka ritsu commande mba hindru ya hula Dar es Salaam. Désiré, rantsi ze ndrabo, ba e waziri waho lozi, alhamdulillahi, apvaha inu kapvatsi tabu yereo. Désiré, rantsi ze ndrabo, be waziri waho unono, alhamdulillahi, kapvatsi upasho ende Dar es Salaam enda hundru unono, o unono ngo l'hôpital El Maarouf. Désiré, rantsi ze ndrabo, ba e waziri waho msomo, o wana, kapvatsi wendo Maroko. Izo ndizo nandzo mdo dja pvanu mwedjibu. Izo ndizo nandzo pvanu rido dja pvanu redjibulana. Sha tsi keso ya ukana ri mbabaho kadjafanya ada. Mbabaho e mapesa ala hapara. Mbabaho nge guzi. Mdzadzaho kadjalolwa. O wana wala wana wazalwa hula o wana haramu. E izo twabia hindri. Nge yapvo mndru mndru hazi hadja pvanu hadja kantsi, o wakomori wadjo ka ngwaridunga o mndru ngushiyo, madjaya hindri. Itsi twabia, epvo nge narike radhi, rido somana, refundana, karidja pvanu, rambe zahe ntsi, itso henda, ridjuwe, enga, namnadje, entsi yatru djo badilisha, entsi yatru ho badilisha, ndo ukana pvake mahakama, ela duwani ila. Wasane wapvuwe, mwana mkomori ulo na mbendro pvondze, yashinde ibali yadje pvangu mimi raiya, nshinde nihule. Izo ndizo radjo handza ridje rikentsi pvanu, ridwesheleze ze madhwalimu, wala ritsohandza rambe madhwamana wahe ntsi yahatru, aminu ka ndo wakati ridjo shinda riparse manufaa. Epvo nge, ngamumbosholoni marahaba mendji nyi wandru ikao ndo mwaka udunge live yenu. Mnyezi Mungu nadjaanlie komba pvanu mliyo, ranyi ro wana hanyu, ro wandrushe hanyu, ro wandrume hanyu, ike ngwa wanono, ntsi la tsemba hindru badi katsi démarrer, nyi wandru ikao ngamdjihundrao pvondze. Ewa nge, Mnyezi Mungu nadjeleke omdji wa Mimbwadju mdji ikao ndo nazalihaniha, Mnyezi Mungu adjeleke omba pvanu walio ngo wanono, ngambosho marahaba mendji owanama wa Habari za Comores, Chaîne Libre de Comores, ASMC ya Mbeni, na udjenliye ke mwanama Karimu Abilisi omba pvanu aliyo, Mnyezi Mungu namnike hifadhwi, Mnyezi Mungu amnike unono, Mnyezi Mungu yamtowe omba pvanu ikao ndo yaliyo, yaredjeyi harumwa emakazi yahe, ba karitsudjuwa inu hatwari ndrini, ikao nde za mhundra, apvo nge, ngarimlahaoni heze ntsosa za salamu zahatru ndo hamba, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo honana wakati wasa tsena, ika halakal mauti haririhiza, ze djamaa pia salam, ahsantum, marahaba mendji.